Pensé que el amor era un refugio en las calles empedradas de Sevilla, hasta que mi tío me pilló con Mateo en la cama de mi habitación. No gritó, no me golpeó como temía en mis peores noches, solo se quedó allí, paralizado, con los ojos como pozos negros que absorbían toda la luz de la habitación. Ese silencio fue el primer corte, el que me dejó sangrando por dentro, preguntándome si alguna vez podría volver a mirarme al espejo sin odiarme. Mi nombre es Nicolás, y Sevilla ha sido mi cárcel dorada desde que mis padres murieron en aquel accidente de coche hace 5 años. Tenía 20 entonces, y mi tío Javier, el hermano menor de mi padre, me recogió como un paquete olvidado en la estación de Santa Justa. Él, con sus 52 años curtidos por el sol andaluz y las deudas de un taller mecánico que apenas sobrevivía, se convirtió en mi guardián, mi sombra, mi verdugo involuntario. Vivíamos en un piso viejo en el barrio de Triana, con vistas al Guadalquivir que se mecía como un río de promesas rotas. Javier era todo lo que un tío debería ser, estricto pero cariñoso, con manos callosas que me enseñaron a cambiar un neumático y a cocinar arroz con conejo como mi abuela. Pero debajo de esa fachada de hombre de barrio, latía un conservadurismo que olía a misa dominicalia, lo que dirán los vecinos. Yo era su sobrino perfecto a los ojos del mundo, estudiaba ingeniería en la universidad, jugaba al fútbol con los chavales del taller los domingos, y nunca faltaba a las ferias de abril donde bailábamos sevillanas con cervezas en la mano. Pero por las noches, cuando el río susurraba secretos al viento, yo soñaba con cuerpos que no eran los míos. Mateo entró en mi vida como un vendaval de abril, un chico de 23 años que conocí en una clase de literatura en la Facultad de Filosofía. Tenía el pelo negro como la noche trianera, ojos verdes que brillaban como el esmalte de las macetas en los balcones, y una risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Era de Córdoba, pero Sevilla lo había atrapado igual que a mí, estudiaba bellas artes, pintaba murales en las paredes abandonadas del Arenal, y hablaba de Lorca como si el poeta aún respirara en cada verso. Nuestra primera vez fue en su piso compartido cerca de la catedral, un ático diminuto con olor a óleo y tabaco. Me besó con una urgencia que me hizo olvidar el peso de las expectativas familiares, y por un momento, sentí que podía ser yo mismo, no el Nicolás obediente, sino el que ardía por dentro. Pero el secreto nos devoraba. Nos veíamos a escondidas, en el parque de María Luisa al atardecer, donde los pavos reales graznaban como testigos mudos, en las tabernas de la Alameda, fingiendo ser amigos mientras nuestras manos se rozaban bajo la mesa. Mateo era mi oxígeno, pero cada encuentro era un riesgo calculado. Javier me interrogaba con sutileza, ¿dónde pasas las noches, Nico? No me mientas, que te conozco. Yo mentía con la facilidad de un ladrón de guante blanco, culpándome en silencio por cada palabra falsa. La presión crecía como la marea del Guadalquivir en invierno. Javier, viudo desde hacía 10 años, había puesto todas sus esperanzas en mí. Eres lo único que me queda de tu padre, me decía mientras compartíamos un café amargo en la cocina, con la radio sintonizada en la SER emitiendo noticias de corrupción política que él maldecía con su acento arrastrado. Esperaba que me casara pronto, que trajera nietos a la familia, que continuara el linaje de los López en Triana. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta, imaginando cómo sería confesarle que amaba a un hombre, que mi cuerpo respondía a caricias que no venían de una mujer. La sociedad sevillana, con su mezcla de devoción católica y cofradías de Semana Santa, no perdonaba fácilmente. Había oído historias, el primo de un amigo expulsado de casa, el vecino que se suicidó después de un escándalo. El miedo era un compañero constante, un susurro que me mantenía despierto hasta el alba. Mateo lo entendía todo sin palabras. No puedes vivir así para siempre, Nico, me decía mientras trazaba círculos en mi pecho con el dedo, su aliento cálido contra mi cuello. Tu tío te quiere, pero el amor no basta si viene con cadenas. Yo reía, nervioso, y lo besaba para acallar la verdad. Pero las grietas se abrían. Una noche, después de una discusión con Javier por mi falta de ambición, quería dejar la ingeniería por algo más creativo, como Mateo, salí furioso y terminé en los brazos de mi amante. Regresé al amanecer, oliendo a sudor y a río, y Javier me esperó en el salón, con una cerveza a medio beber y los ojos rojos. Dime la verdad, hijo. ¿Hay una mujer? ¿O es algo peor? Su voz temblaba, no de ira, sino de un miedo que reflejaba el mío. Mentí de nuevo, y el silencio que siguió fue como una losa sobre mi pecho. Los días se volvieron un ritual de contención.
En la universidad, evitaba las miradas de Mateo, temiendo que Javier me siguiera algún día. En casa, fingía interés en las chicas del barrio, incluso dejé que una compañera, Laura, me invitara a un café para disipar sospechas. Pero por dentro, me desangraba. Cada caricia robada con Mateo era un bálsamo temporal, pero el secreto envenenaba todo. Soñaba con huir, imaginar a nosotros dos en Madrid, o en Barcelona, donde el orgullo gay llenaba las ramblas de colores. Pero Sevilla era mi raíz, mi veneno y mi hogar. Javier, sin saberlo, me ataba con su soledad. Él, que había perdido a su esposa en un cáncer que lo dejó hecho trizas, veía en mí su redención. No cometas mis errores, Nico. Encuentra a alguien que te dé estabilidad. Sus palabras eran dagas disfrazadas de consejo, y yo las recogía, sangrando en silencio. Una tarde de octubre, con el aire cargado de jazmín y el eco de las campanas de la Giralda, Mateo me convenció de pasar la noche en mi piso. Javier trabaja hasta tarde en el taller. Será solo una vez, para sentirnos libres. Dudé, pero el deseo ganó. Lo esperé en mi habitación, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Cuando entró, con su mochila de pintor al hombro y esa sonrisa que derretía mis defensas, nos perdimos el uno en el otro. Sus manos en mi piel, sus labios reclamando los míos, el mundo reduciéndose a ese colchón viejo que crujía bajo nuestro peso. Olvidé las precauciones, el cerrojo de la puerta principal que no eché del todo, el ruido de la calle que siempre alerta. Y entonces, la puerta se abrió. Javier, de regreso temprano por una avería en el taller, subió las escaleras en silencio, como un fantasma. Lo oí antes de verlo, el tintineo de sus llaves, el roce de sus botas contra el suelo de baldosa. Mateo y yo nos separamos de golpe, desnudos y expuestos bajo la luz mortecina de la lámpara. Él entró, y el tiempo se detuvo. Su rostro, primero incredulidad, luego un vacío que lo devoró todo. No hubo gritos, no hubo insultos. Solo ese silencio, eterno, que se coló en mis huesos como el frío del Guadalquivir en invierno. Mateo se vistió a toda prisa, murmurando un lo siento que se perdió en el aire, y huyó por las escaleras sin mirar atrás. Yo me quedé allí, cubierto solo con la sábana, esperando el veredicto de un hombre que acababa de ver su mundo derrumbarse. El silencio de Javier duró 3 días enteros. Un muro invisible que dividía nuestro piso en Triana como el puente de Isabel II divide el río. No comíamos juntos, no cruzábamos palabras más allá de un buenas noches murmurado al pasar. Él se levantaba antes del alba para el taller, volvía tarde con el olor a gasolina y aceite impregnado en la ropa, y se encerraba en su habitación con una botella de tinto que no compartía. Yo vagaba por las calles de Sevilla como un alma en pena, el mercado de Triana bullendo de vida con sus puestos de churros y jamón, pero para mí era un ruido sordo, el Alcázar con sus jardines perfumados, un laberinto donde me perdía en recuerdos de Mateo. Lo llamé una vez, desde un teléfono público en la Plaza de España, temía que Javier revisara mi móvil, y su voz al otro lado fue un cuchillo: no puedo verte ahora, Nico. Tu tío. Dios, ¿qué le dijiste? Nada. Le dije nada, porque las palabras se me atascaban en la garganta como espinas de cardo. La culpa me carcomía. No por lo que había hecho, amar a Mateo era lo más puro que había sentido en años, sino por el daño colateral. Javier no era solo mi tutor, era el hermano que mi padre idolatraba, el que había sacrificado su juventud para ayudar en la casa familiar antes de que todo se fuera al carajo. Recordaba las fotos antiguas en el cajón de la cómoda, ellos dos, adolescentes, posando con camisas blancas en la feria de abril, sonrisas amplias y sin sombras. ¿Qué diría mi padre si supiera? Me repudiaría desde el cielo, o me abrazaría como Mateo lo hacía. La iglesia de Santa Ana, a 2 pasos de casa, me tentaba cada domingo, entraba, me arrodillaba ante el altar dorado, y rezaba por un milagro que borrara esa noche. Pero Dios, si existía, guardaba silencio como mi tío. Mateo y yo nos encontramos a hurtadillas en el Parque de los Príncipes, un rincón olvidado donde los olivos centenarios susurraban confidencias. Él llegó con ojeras, el pelo más largo y desordenado, como si el secreto nos hubiera envejecido a ambos. Tenemos que hablar con él, Nico. No puede seguir fingiendo. Sus manos, manchadas de pintura azul, estaba trabajando en un mural sobre Lorca en el barrio de San Bernardo, tomaron las mías con ternura, pero yo las retiré, paranoico. ¿Y si me echa?
¿Y si me deja en la calle como a un perro? Mateo suspiró, sus ojos verdes nublados por la frustración. Entonces iremos a Córdoba, a mi familia. Mi madre ya sabe, y no parpadea. Pero tú. Tú mereces ser libre aquí, en tu Sevilla. Me besó entonces, un beso breve pero feroz, que sabía a sal y a despedida. Prometí pensarlo, pero el miedo era más fuerte que cualquier promesa. En casa, la tensión se palpaba en el aire como el humo de las chimeneas en invierno. Javier empezó a mirarme de reojo durante las cenas solitarias, yo picoteando un plato de espinacas rehogadas, él cortando pan con gestos mecánicos. Una noche, no aguanté más. Tío, por favor, di algo. Lo que sea. Él levantó la vista, sus ojos inyectados en sangre, y por un segundo vi al hombre roto que era. Arrugas profundas como surcos en la tierra seca de la Mancha, de donde venían nuestros abuelos. Dime que no es verdad, Nico. Dime que fue un error, una confusión. Su voz era un hilo, frágil como la seda de una mantilla de nazarena. Quise mentir, como quise, pero las palabras de Mateo resonaban en mi cabeza. No es un error. Amo a Mateo. Soy gay. La palabra salió como un disparo en la quietud de la cocina, y esperé el estallido. En cambio, Javier se levantó, tiró la servilleta sobre la mesa y salió dando un portazo que hizo vibrar las ventanas. Los días siguientes fueron un infierno de rutina fracturada. Él me evitaba, pero no me echaba, yo estudiaba en la biblioteca de la fábrica de tabacos, rodeado de humo imaginario y fantasmas de mujeres fuertes como las que García Lorca inmortalizó. Mis amigos del fútbol notaron mi ausencia. «Ey, López, ¿dónde te metes? Sin ti perdemos el partido contra los del Nervión». Mentía con excusas de exámenes, pero el vacío crecía. Una carta llegó de la universidad, reprobaba 2 asignaturas. Javier la vio sobre la mesa y la leyó en silencio, luego la dejó allí como una sentencia. Esa noche, lo oí llorar en su habitación, sollozos ahogados que me partieron el alma. Me acerqué a la puerta, la mano en el pomo, pero retrocedí. ¿Qué derecho tenía a consolarlo? Yo era el culpable, el que había roto el molde familiar. Mateo insistía en vernos. Nos encontramos en la Torre del Oro, donde el Guadalquivir lamía las murallas como un amante impaciente. Él traía un bocadillo de lomo con tomate, envuelto en papel marrón, y una cerveza fría que compartimos sentados en el muelle. Mírate, Nico. Estás apagado, como una vela a punto de extinguirse. Sus dedos rozaron mi mejilla, y por un instante, el mundo se redujo a ese toque. Le conté todo, el silencio de Javier, mis rezos fallidos, el miedo a perderlo todo. Mateo me abrazó, su cuerpo cálido contra el mío, y murmuró, la familia no es sangre, es quien te elige. Si él no te elige, yo lo haré siempre. Pero sus palabras eran un eco lejano, el peso de Sevilla, con sus cofradías y sus juicios implícitos, me aplastaba. Una mañana de noviembre, con la niebla subiendo del río como un velo de novia, Javier me llamó al taller. Ven, hijo. Tenemos que hablar. Su voz al teléfono era neutra, pero temblaba en los bordes. Fui, el corazón en un puño, cruzando el puente de Triana bajo un sol pálido que no calentaba. El taller era un caos de herramientas oxidadas y coches despieceados, oliendo a goma quemada y metal caliente. Él estaba debajo de un Fiat viejo, con las manos negras de grasa, pero se levantó al verme. Siéntate. Señaló un taburete junto a la mesa de trabajo. Hablamos poco al principio, del tiempo, del Betis que perdía partidos, de cualquier cosa que no fuera la verdad. Luego, soltó, tu padre. Él sospechaba algo. Una vez, después de una borrachera, me dijo, si Nico es como nosotros, lo aceptaré. Pero yo no sé cómo. Lágrimas surcaron su rostro sucio, y por primera vez, lo vi vulnerable, no como el pilar de la familia, sino como un hombre solo en una ciudad que devora secretos. Regresé a casa con un atisbo de esperanza, pero la realidad me golpeó esa misma tarde. Laura, la chica del café, me invitó a una fiesta en el barrio de Los Remedios. Javier lo supo, las paredes oyen en Sevilla, y me dijo, ve, Nico. Conoce gente normal. La palabra normal fue un puñetazo. Fui, por obediencia, vestido con una camisa planchada que olía a su colonia.
La fiesta era un torbellino de flamenco y risas, copas de manzanilla derramadas sobre mesas improvisadas. Laura bailaba cerca, su pelo rubio ondeando como banderas en la maestranza, pero mis ojos buscaban salidas, excusas para huir. Mateo me mandó un mensaje: te echo de menos. ¿Dónde estás? Respondí con un en una fiesta. No puedo hablar. El teléfono vibró de nuevo: no te pierdas, amor. Pero ya estaba perdido. Al amanecer, regresé ebrio de alcohol y autodesprecio. Javier me esperaba en el salón, con una taza de café humeante. ¿Divertiste, ¿Alguna chica guapa? Su tono era forzado, una máscara de normalidad. Asentí, mintiendo otra vez, y subí a mi habitación. Me tumbé en la cama, el colchón aún marcado por la forma de Mateo, y lloré hasta que el sueño me arrastró. En sueños, Sevilla se inundaba, el Guadalquivir desbordado, arrastrando casas, secretos, todo lo que amaba. Desperté sudando, con el sol filtrándose por las persianas como una promesa falsa. La densa atmósfera en casa se convirtió en una rutina asfixiante. Javier intentaba arreglarme, me inscribió en un gimnasio del barrio, me presentó a hijas de amigos cofrades, incluso me regaló un rosario de plata para mi cumpleaños, que caía en diciembre. Para que pidas fuerza, hijo. Yo lo guardaba en el cajón, junto a las fotos de Mateo que no me atrevía a borrar del teléfono. Nuestras conversaciones eran minas, un roce equivocado, una mirada prolongada, y el silencio volvía a caer como una guillotina. Mateo se impacientaba: esto te está matando, Nico. Elige, él o yo. Pero elegir significaba romper, y romper en Sevilla era como romper un azulejo antiguo. Los pedazos nunca encajaban igual. Una noche de lluvia torrencial, con el Guadalquivir rugiendo como un león herido, Javier entró en mi habitación sin llamar. Estaba leyendo a Lorca a bodas de sangre, irónicamente, y levanté la vista sorprendido. Él se sentó al borde de la cama, las manos temblando. He estado pensando. Tú. Tu cosa esa. ¿Es definitivo? No hay cura. La pregunta me heló la sangre. No es una enfermedad, tío. Es quien soy. Él asintió despacio, pero sus ojos decían otra cosa: rechazo disfrazado de comprensión. Salió sin más, y yo me quedé allí, sintiendo como el abismo entre nosotros se ensanchaba como el cauce del río en crecida. La Navidad se acercaba a Sevilla como una procesión de la Macarena, luces parpadeantes en los balcones de Triana, villancicos flotando desde las radios de los bares, y el olor a turrón y anís que impregnaba las calles. Pero en nuestro piso, la festividad era un disfraz que ninguno queríamos llevar. Javier colgó guirnaldas en el salón con movimientos mecánicos, como si cada bombilla fuera un intento de iluminar la grieta entre nosotros. Yo lo ayudaba en silencio, enrollando serpentinas que se enredaban como mis pensamientos. Mateo me escribía desde Córdoba, donde había huido temporalmente para un proyecto de arte, que olía a excusa: vuelve pronto. Sin ti, Sevilla es solo ruido. Respondía con mensajes breves, temiendo que Javier husmeara en mi teléfono durante las noches en que fingía dormir. El taller cerraba por fiestas, y el tiempo libre era un enemigo. Javier me arrastró a la misa de Nochebuena en la parroquia de San Jacinto, donde el incienso se mezclaba con el aroma de las velas y las promesas de redención. Sentado en el banco de madera pulida, con su hombro rozando el mío, oí al cura hablar de familia y perdón, palabras que resonaban como ecos burlones. Javier apretó mi mano durante el Padre Nuestro, un gesto que pretendía unirnos, pero que me quemó como brasa. Después, en casa, compartimos una cena frugal: gambas al ajillo, ensalada de naranja y un cordero asado que él preparó con esmero. Brindamos con vino de la tierra, pero el toast fue tibio, por la familia. Yo bebí, tragando no solo el alcohol, sino el peso de lo no dicho. Esa noche, solo en mi habitación, Mateo me llamó. Ignoré las normas y contesté, acurrucado bajo las mantas como un niño culpable. «Feliz Navidad, mi vida», susurró, su voz cálida cortando el frío de la noche. Hablamos en susurros, de su familia en Córdoba, que lo había recibido con abrazos y pucheros de migas, de mi soledad disfrazada de tradición. «Ven a verme después de Reyes», propuso. «Te espero en la estación». Prometí, pero el corazón me pesaba.
Colgué cuando oí pasos en el pasillo. Javier, insomne como yo, y me quedé mirando el techo agrietado, donde las sombras bailaban como fantasmas de amantes prohibidos. Los días de fiesta se estiraron como chicle, visitas a tías lejanas en el Aljarafe, donde las conversaciones giraban en torno a bodas y partos, y yo era el centro de preguntas punzantes. ¿Y tú, Nico? ¿Alguna novia en la uni? Sonreía, desviando el tema a los estudios, pero cada evasiva era una herida fresca. Javier observaba desde el margen, su expresión una mezcla de orgullo y decepción. Una tarde, en casa de mi tía Carmen, una viuda regordeta que regentaba una tienda de ultramarinos en Nervión, él me apartó a la cocina. Escucha, he hablado con un psicólogo amigo. Dice que hay terapias. Para gente como tú. Su voz era baja, conspiradora, como si compartiera un remedio para el cáncer. Me quedé helado, el vaso de agua temblando en mi mano. No necesito terapia, tío. Necesito que me aceptes. Él palideció, murmuró algo sobre lo que es mejor para ti, y volvimos al salón como si nada. El rechazo velado me hundía más que cualquier explosión. Empecé a evitarlo, salía temprano a correr por las orillas del Guadalquivir, donde el agua turbia reflejaba mis dudas, me perdía en la librería de la calle Mateos Gago, hojeando poemarios de poetas malditos que hablaban de amores imposibles. Mateo notaba mi distancia. Estás lejos, Nico. ¿Es él? Te está cambiando. Le confesé lo de la terapia, y su furia fue un incendio, es homofobia disfrazada de amor. Vete de ahí antes de que te destruya. Pero irme significaba abandonar a Javier, el hombre que me había salvado de los servicios sociales, que me había dado un techo cuando el mundo se derrumbaba. La lealtad era una cadena que no sabía romper. Reyes llegó con su cabalgata ruidosa por el centro, los tres magos lanzando caramelos desde carrozas iluminadas, niños gritando de alegría bajo la lluvia fina de enero. Javier y yo nos unimos a la multitud en la Avenida de la Constitución, fingiendo normalidad. Él compró un roscón en una pastelería del Arenal, y lo partimos en casa, encontrando la haba en mi porción. Suerte, decían. Rió por primera vez en semanas, un sonido ronco y olvidado, y por un instante, fuimos tío y sobrino de nuevo. Pero la ilusión se rompió cuando mencionó, este año, invita a esa Laura a cenar. Podría ser bueno. El roscón se volvió ceniza en mi boca. Esa noche, impulsado por la soledad, fui a ver a Mateo en secreto. Tomé el tren a Córdoba, un viaje de 2 horas que se sintió eterno bajo las luces parpadeantes del AVE. Él me esperó en la estación, con un abrigo largo y una bufanda roja que contrastaba con la arquitectura mudéjar de la ciudad. Nos abrazamos en un callejón estrecho, sus labios fríos pero ansiosos contra los míos. Pasamos la noche en su piso viejo, un ático con vistas a la mezquita que olía a jazmín y a lienzos frescos. Hicimos el amor con la urgencia de los condenados, sus manos explorando cada curva de mi cuerpo como si fuera un mapa al tesoro, mis gemidos ahogados contra su cuello para no despertar a los vecinos. Quédate, murmuró después, mientras fumábamos en la ventana, el humo elevándose como oraciones fallidas. Empieza de cero aquí. Lo consideré, imaginando una vida sin secretos, clases en la Universidad Cordobesa, noches de tapas en la judería, amor a la luz del día. Pero al amanecer, el tren me llevó de vuelta a Sevilla, al piso donde Javier dormía ajeno a mi traición. El regreso fue un golpe de realidad. Javier me interrogó con sutileza, ¿dónde estuviste? Dijiste que ibas a la biblioteca. Mentí sobre un amigo enfermo, y él asintió, pero sus ojos decían que sabía más. La desconfianza se instaló como una niebla persistente. Empecé a notar detalles, mi teléfono cargando en lugares extraños, la forma en que olfateaba mi ropa al volver. Paranoia, sí, pero justificada. Una tarde, después de una clase, encontré una nota en mi taquilla de la uni, sé lo tuyo con el pintor. Habla con tu tío o lo hago yo. Anónima, escrita con letra temblorosa. El pánico me invadió como una ola del río en tormenta. ¿Quién? ¿Un compañero? ¿Alguien del barrio que nos vio? Corrí a casa, el corazón martilleando contra las costillas. Javier estaba en la cocina, pelando patatas para la cena, el cuchillo cortando con precisión quirúrgica. Tío, ¿has hablado con alguien de mí? Él se detuvo, el agua goteando del tubérculo. No, ¿por qué? Mentí de nuevo, guardando la nota en el bolsillo como un veneno.
Pero esa noche, no pude dormir. El Guadalquivir rugía fuera, y en mi mente, las voces se multiplicaban, el cura de la misa, las tías chismosas, los compañeros de fútbol que bromearían cruelmente. Mateo me mandó un audio: te quiero, pero esto nos está matando. ¿Decide? Apagué el teléfono, y el silencio volvió, más pesado que nunca. La presión culminó en una discusión que había estado gestándose como una tormenta de levante. Fue un sábado por la tarde, con el sol de invierno tiñendo de oro las fachadas de Triana. Javier había invitado a unos amigos del taller a ver el partido del Betis contra el Sevilla, el derbi eterno, que dividía la ciudad como una herida abierta. Yo me excusé con dolor de cabeza, pero él insistió: ven, Nico. Sal de esa cueva. Cedí, por paz, y me senté en el sofá polvoriento, cerveza en mano, fingiendo interés en el balón que rodaba por la pantalla. Los amigos hombres rudos, con tatuajes de la Virgen del Rocío y acentos arrastrados, hablaban de todo: política, mujeres, el precio de la gasolina. Uno, Manolo, soltó una broma sobre maricones en el vestuario, que hizo reír a todos, incluido Javier. Su risa fue un puñal, fuerte, genuina, como si yo no estuviera allí. Me levanté y salí al balcón, el aire fresco azotándome la cara. Abajo, el río fluía indiferente, llevando hojas secas hacia el Atlántico. Javier me siguió minutos después, cerrando la puerta de cristal tras de sí. «Ey, ¿qué pasa? Estás raro». Su mano en mi hombro fue tentativa, casi tierna. La aparté. «Raro». «Claro. Porque oigo chistes como ese y pienso en cómo me miraríais si supierais». Él palideció bajo la luz del atardecer. «Nico, no es». «Sí lo es», exploté, la voz rompiéndose como cristal. «Me pides que sea normal, que vaya a terapias, que invite a chicas, pero soy gay, tío». «Gay. Y tú actúas como si fuera una vergüenza». Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y por primera vez, no las contuve. Javier se quedó mudo, el humo de su cigarro elevándose en espirales. «Yo solo quiero lo mejor para ti. Esta ciudad. La gente. La gente como tú», grité, y el balcón pareció tambalearse. Entré dando un portazo, ignorando las miradas de sus amigos. Me encerré en mi habitación, el pecho ardiendo, y llamé a Mateo. «Ven a por mí». «¿Mañana?» Su respuesta fue inmediata: «Te recojo en la estación a las 6». Empaqué una mochila esa noche, ropa, el poemario de Lorca, el rosario que nunca usé. Javier no llamó a la puerta, quizás lloraba solo en el salón, o fumaba hasta el amanecer. Al alba, dejé una nota sobre la mesa: «Me voy con Mateo. No me busques. Te quiero, pero no puedo respirar aquí». El tren partió bajo un cielo plomizo, Sevilla empequeñeciéndose en la ventanilla como un sueño borroso. Por primera vez en meses, respiré hondo, pero el vacío en el pecho era un eco persistente. Córdoba me recibió con su abrazo de piedra caliza y patios floridos, pero el alivio duró lo que un suspiro en la mezquita. Mateo me esperaba en la estación con un ramo de claveles rojos, para que Sevilla no te olvide del todo, y su beso en el andén fue un bálsamo, público y desafiante, como si quisiera grabar en mi piel que el mundo no acababa en Triana. Su piso era un refugio caótico, lienzos apilados contra las paredes encaladas, tubos de pintura esparcidos como venas de color, y un colchón en el suelo cubierto de sábanas teñidas de azul y ocre. Hicimos el amor esa primera tarde, con la luz del mediodía filtrándose por las celosías, sus cuerpos entrelazados en un ritual de redescubrimiento. «Aquí eres libre», murmuró contra mi oído, sus dedos trazando mapas invisibles en mi espalda. Pero la libertad tenía dientes, el teléfono vibraba con llamadas de Javier que no contestaba, mensajes de tías preguntando por mi repentina ausencia, y un vacío que no se llenaba con caricias. Los días se convirtieron en una rutina precaria. Mateo volvía de sus clases en la escuela de artes con manchas de témpera en las manos y anécdotas de profesores excéntricos. Yo, desempleado y sin rumbo, buscaba trabajo en cafeterías de la Judería o como ayudante en galerías, pero el currículum de ingeniería fallida no impresionaba. Paseábamos por el Guadalquivir cordobés, un hermano menor del de Sevilla, más tranquilo, menos traicionero, sentados en la ribera con botellas de Cruzcampo y sueños a medio tejer. «Podríamos ir a Madrid», sugería él, sus ojos verdes brillando con la promesa de praís multicolores y bares gays sin sombras.
O quedarnos aquí, montar un taller de arte y mecánica, tú arreglas coches, yo pinto murales en ellos. Reía, pero el eco de Sevilla me perseguía, el tañido de la Giralda en mi cabeza, el olor a azahar que aquí era solo recuerdo. Javier no cejaba. Las llamadas se volvieron diarias. Nico, vuelve. Hablemos como hombres. Su voz, ronca por el tabaco y el insomnio, suplicaba sin decirlo. Contesté una vez, desde un locutorio en la calle Cairuán, no puedo, tío. Me estás ahogando. Él sollozó al otro lado un sonido gutural, como un animal herido y colgué, las monedas cayendo al suelo como lágrimas metálicas. Mateo me encontró después, acurrucado en un banco del Alcázar de los Reyes Cristianos, y me abrazó sin preguntas. La familia duele más cuando ama mal, dijo, y por primera vez, creí entenderlo. Pero el lazo sanguíneo era tenaz, soñaba con Javier solo en el piso, comiendo sopa fría frente a la tele, culpándose por mi huida. La universidad en Córdoba fue un salvavidas temporal. Me inscribí en un curso Puente de Bellas Artes, atraído por la pasión de Mateo, y las aulas se convirtieron en un espacio donde podía respirar. Dibujaba bocetos de puentes sevillanos rotos, de ríos que se bifurcaban como vidas paralelas, y el profesor, un andaluz expatriado con bigote de poeta, alababa mi crudeza emocional. Mateo posaba para mí en las noches, desnudo contra la pared de ladrillo visto, luz de vela danzando en su piel olivácea, capturando en carboncillo la curva de su cadera, el hueco de su clavícula donde besaba al amanecer. Eres un artista reprimido, bromeaba él, pero en sus ojos había orgullo genuino. Por momentos, el mundo se alineaba, cenas de salmorejo y flamenquín en tabernas escondidas, bailes improvisados en la plaza de las Tendillas al son de un guitarrista callejero, noches en que el amor era suficiente. Pero las grietas aparecían. El dinero escaseaba, Mateo malvivía con becas y encargos esporádicos, yo dependía de churros vendidos en un carrito prestado. Discutíamos por tonterías quién lavaba los platos, si cenábamos en casa o salíamos, pero debajo latía el miedo, ¿y si esto era solo un paréntesis? Una carta llegó de Sevilla, de mi tía Carmen, garabateada con letra prieta. Tu tío está mal, Nico. No come, no duerme. El taller va a pique. Vuelve, por Dios. La leí solo, en el patio de vecinos donde naranjos goteaban savia dulce, y el nudo en la garganta me impidió tragar. Mateo la vio y frunció el ceño, es manipulación. No caigas. Pero el lazo tiraba, invisible pero férreo. La gota que colmó el vaso fue una llamada de Manolo, el amigo del taller. Tu tío tuvo un accidente, chico. Nada grave, un golpe en la cabeza al caer de una escalera. Está en el Virgen del Rocío. El mundo se detuvo. Tomé el primer tren de vuelta, solo, dejando a Mateo con un beso apresurado y una promesa, vuelvo pronto. El viaje fue un borrón de campos de olivos y ansiedad, el ave devorando kilómetros mientras mi mente recreaba peores escenarios. Llegué a Sevilla al atardecer, el cielo sangrando naranja sobre la Giralda, y corrí al hospital en Nervión, el sudor pegándome la camisa a la espalda. Javier estaba en una habitación compartida, con un vendaje en la sien y el olor a desinfectante impregnando el aire. Dormía, pálido bajo las luces fluorescentes, el pecho subiendo y bajando con ritmo irregular. Me senté a su lado, tomando su mano callosa, la misma que me había enseñado a soldar tubos, y lloré en silencio. Una enfermera entró, una mujer de mediana edad con acento gaditano. ¿Familia? Asentí, y ella sonrió, se pondrá bien. Fue un mareo, dice el médico. Estrés, quizás. Estrés. Mi culpa, multiplicada por 10. Pasé la noche allí, en una silla incómoda, velando su sueño como él había velado el mío de niño. Despertó al alba, parpadeando confuso. Nico. ¿Qué haces aquí? Su voz era un graznido. Manolo llamó. Me asusté. Él apartó la vista, hacia la ventana donde Sevilla despertaba con bocinas lejanas. Lo siento, hijo. Por todo. Las palabras colgaban, frágiles. Hablamos entonces, en susurros para no despertar al compañero de habitación, de la noche fatídica, de su miedo a perderme como perdió a su hermano, de la terapia que había considerado pero descartado. No quiero cambiarte, solo entender. Admití mi terror a ser rechazado, a perder la única familia que me quedaba.
Lágrimas mutuas, un abrazo torpe sobre las sábanas almidonadas. No era perdón total, pero era un puente. Salí del hospital con el sol alto, el Guadalquivir centelleando como si nada hubiera pasado. Llamé a Mateo, vuelvo a Córdoba, pero no para siempre. Necesito tiempo. Su silencio al otro lado fue elocuente, herido. Regresé esa tarde, con el peso de 2 ciudades en los hombros. Javier se recuperó rápido, pero el accidente fue un catalizador, vendió parte del taller para estabilizarse, y empezó a ir a un grupo de apoyo para padres de hijos LGBT, un secreto que me confesó por carta, con letra temblorosa. Aprendo a ser mejor, escribió. Yo, en Córdoba, me distanciaba de Mateo sin querer, las llamadas se espaciaban, las visitas a Sevilla se multiplicaban. La ruptura llegó como un trueno seco en una noche de agosto. Estábamos en la cama, sudorosos tras una discusión por mi indecisión, cuando Mateo explotó. ¿Eliges a tu tío cada vez? ¿Cuando me eliges a mí? Sus palabras fueron justas, crueles. Lloré, supliqué, pero él tenía razón, el lazo con Javier era raíz profunda, imposible de arrancar sin sangrar. Nos separamos esa noche, él durmiendo en el sofá, yo en el suelo con el corazón hecho trizas. Al día siguiente, recogí mi mochila y tomé el tren de vuelta a Sevilla, solo, con el eco de su adiós, resonando como un flamenco inconcluso. Sevilla me acogió de nuevo como una amante celosa, calor pegajoso de verano que se colaba por las rendijas, el bullicio de la Feria del Caballo en San Bernardo donde las sevillanas giraban en un torbellino de volantes y sonrisas falsas. Llegué al piso de Triana exhausto, la mochila al hombro como un lastre, y Javier me abrió la puerta con una expresión que era mitad alivio, mitad cautela. Hijo, fue todo lo que dijo, y me abrazó con fuerza, sus brazos huesudos envolviéndome como en los viejos tiempos. No preguntamos por Mateo, el nombre quedó suspendido, un tabú nuevo en nuestra tregua frágil. Cenamos gazpacho frío y jamón de bellota, hablando de trivialidades, el calor, el Betis que ascendía, el taller que por fin cuadraba cuentas. Pero bajo la superficie, la corriente era turbia. Los meses siguientes fueron un baile delicado, pasos medidos en el filo de la navaja. Javier intentaba, dejó de lado los chistes del bar. Me presentó a un grupo de amigos gays en el barrio de Santa Cruz, conocidos del grupo de apoyo, explicó con rubor. Eran hombres como yo, arquitectos, profesores, un camarero con sonrisa eterna que organizaba fiestas en su ático del Arenal. La primera salida fue incómoda, cervezas en una terraza de la Alameda de Hércules, risas nerviosas sobre coming-outs desastrosos y amores fugaces. Javier no vino, pero su gesto era un puente tendido. Ve, Nico. Vive, me dijo al salir, y por primera vez, creí que lo decía en serio. Yo, meanwhile, reconstruía mi vida en ruinas. Volví a la universidad, cambiando a un grado en artes visuales, por fin algo que te apasiona, comentó Javier sin sarcasmo. Las aulas de la fábrica de tabacos bullían de creatividad, debates sobre Goya y su crudeza, talleres de grabado donde mis manos, aún torpes, tallaban imágenes de ríos bifurcados y abrazos rotos. Encontré un trabajo a media jornada en una galería de la calle Fer, restaurando cuadros antiguos que olían a polvo y secretos. El dueño, un sevillano de 60 con pendientes de plata y acento cantarín, era abiertamente gay y me tomó bajo su ala. Aquí no hay armarios, chaval. Solo lienzos. Sus consejos rama sin pedir permiso eran bálsamos para mis cicatrices. Pero Mateo era un fantasma persistente. Sus mensajes cesaron, pero lo veía en cada puente, en cada garabato de carboncillo. Una exposición en Córdoba me dio excusa para escribirle, inauguro en la mezquita. ¿Vienes? Respondió con un felicidades. No puedo. El pinchazo fue agudo, pero lo acepté, el amor, aprendí, a veces es soltar para no ahogar. En Sevilla, las noches solitarias me llevaban al barrio de San Vicente, donde bares discretos con banderas arcoíris susurraban promesas. Conocí a alguien allí, Diego, un bailarín de flamenco de 28 años, con piel morena y ojos negros como el azabache de los pendientes nazarenos. Era de Huelva, pero Sevilla lo había adoptado, bailaba en tablaos de la Alameda, su cuerpo contorsionándose al ritmo de palmas y guitarras que herían el alma. Nuestra primera cita fue en el Metropol Parasoles, un cine al aire libre en el Parque de María Luisa donde proyectaban películas de Almodóvar. Todo sobre mi madre, eligió él,
Y reímos con las extravagancias de agrado mientras el aire nocturno nos envolvía en jazmín. Después, paseamos por los jardines, sus dedos entrelazados con los míos sin miedo. Sevilla, de noche. Perdona más. Me besó bajo un platanero centenario, un beso lento y profundo que sabía a rebujito y a posibilidad. No corro, Nico, murmuró. He huido antes, y duele más. Regresamos a su piso en el casco antiguo, un cuchitril con vistas a la catedral, y hicimos el amor con la delicadeza de quien ha roto platos antes. Su cuerpo era un mapa nuevo, músculos tensos de horas de ensayo, cicatrices de caídas en escenarios, un tatuaje de una rosa gitana en la cadera que olía a su colonia de sándalo. Javier lo conoció un domingo, en una comida improvisada en el piso. Preparó paella con conejo y judías, su especialidad, y Diego llegó con una botella de fino y una sonrisa que desarmaba. Al principio, tensión, Javier sirviendo porciones generosas, preguntas torpes sobre el trabajo de Diego y eso de bailar, paga bien. Pero el bailarín era un mago, contó anécdotas de giras por Japón, donde sevillanas sorprendían a samuráis modernos, y pronto Javier reía, alzando la copa en un por los artistas. Después, en el balcón, mientras Diego lavaba platos, mi tío me dijo, es buen chico. Me alegro por ti. No era efusividad, pero era aceptación, un paso en el camino empedrado. Sin embargo, la Big ACH no desaparece, se transforma. Diego traía su propio equipaje, una expareja celosa que lo acosaba con llamadas nocturnas, un contrato precario en un tablao que amenazaba con cerrarse por la crisis. Discutíamos por celos míos, imaginaba admiradores en las sombras del escenario, por mi tendencia a retraerme cuando Javier y yo chocábamos por tonterías, como presupuestos del taller. Una noche, después de una pelea por mi falta de compromiso, quería mudarme con él, pero el piso de Triana era ancla. Diego gritó, no eres libre del todo. Tu tío te tiene atado. Huí al río, caminando descalzo por el muelle hasta que las luces de Triana se volvieron borrosas en mis lágrimas. Javier me encontró allí al alba, fumando un cigarro que odiaba pero que necesitaba. Amor no es fácil, Nico. Como la familia. Se sentó a mi lado, y por primera vez, hablamos de su viudez, como el cáncer de su mujer lo había dejado hueco, como temía que yo sufriera igual por elegir mal. El turning point llegó en la Semana Santa, cuando Sevilla se tiñe de incienso y luto. Javier marchaba en la Cofradía de la Esperanza de Triana, su devoción anual, con el nazareno negro y la capa bordada, y me invitó a acompañarlo. Dudé, las procesiones eran recordatorios de culpa católica, de pecados expiados en pasos de madera. Pero fui, por él, portando el cirio amarillo en la fila de nazarenos, el peso en los hombros como metáfora. Diego marchaba en otra cofradía, el silencio de Santa Cruz, y nos cruzamos en la campana, sus ojos encontrando los míos sobre las capuchas, un guiño que decía estoy aquí. Después, en la procesión del cachorro, el Cristo más humano, con ojos que sangran realismo, Javier se tambaleó, el calor y la emoción rompiéndolo. Lo sostuve, su cuerpo pesado contra el mío, y en ese momento, bajo la Virgen de la Esperanza Macarena que pasaba majestuosa, susurró, perdóname, Nico. Por no verte antes. Diego y yo nos reconciliamos esa noche, en su piso, con vino de Jerez y promesas susurradas. Pero la ciudad conspiraba, el ex de Diego apareció en un ensayo, borracho y acusador, gritando en la calle alemanes hasta que la policía intervino. Yo lo enfrenté, por primera vez defendiendo lo nuestro con voz firme, déjalo en paz, o te arrepentirás. El escándalo llegó a oídos de Javier, quien vino al rescate con su coche del taller, recogiendo a Diego como a un hijo más. En esta familia, protegemos lo nuestro, dijo, y el gesto selló algo, no solo tolerancia, sino alianza. Aún así, el clímax se gestó en silencio. Mateo reapareció en una exposición mía en la Galería Fer, un mural sobre amores fluviales, inspirado en nosotros. Entró, más delgado, con barba de 3 días y ojos que pedían perdón. Hablamos en un rincón, entre admiradores y copas de cava, te veo feliz, Nico. Eso basta. Lo abracé, un cierre que dolía pero liberaba. Diego lo vio desde lejos, celoso al principio, pero luego entendió, el pasado es lienzo viejo. Tú eres mi obra. El verano de Sevilla llegó como un horno abierto, el asfalto de Triana ondulando en espejismos, el Guadalquivir convertido en un espejo de fuego donde los remeros surcaban aguas hirvientes. Javier y yo habíamos encontrado un ritmo,
un compás andaluz de tolerancia y cariño renovado. Él salía más, citas discretas con una viuda del barrio de la Cartuja, una mujer de risa fácil y manos expertas en el punto de cruz. No es amor, pero es compañía, me confesó una noche en la cocina, mientras compartíamos un melón jugoso. Yo asentí, feliz por él, y le conté de Diego, nuestros planes de mudarnos a un piso compartido en el Arenal, cerca del río para que su inspiración fluyera. Si necesita ayuda con la fianza, dímelo, ofreció, y el gesto fue un puente sólido, no más provisional. Diego y yo nos instalamos en agosto, en un ático diminuto con balcón al Guadalquivir y paredes que gritaban por murales. Él pintó el primero, un abrazo nuestro entrelazado con las torres de la Giralda, colores vibrantes que desafiaban la penumbra. Nuestras vidas se entrelazaron como las callejuelas del casco antiguo, mañanas de café en la Plaza del Salvador, donde él ensayaba pasos de flamenco en el empedrado, tardes en la galería, yo restaurando un Velázquez menor mientras él charlaba con clientes sobre la luz de Sorolla. Las noches eran nuestras, cenas de espinacas con garbanzos en tabernas de la Alfalfa, bailes en la sala El Cachorro donde el flamenco nos devoraba, y retornos a casa con cuerpos entrelazados, el río susurrando bendiciones abajo. Pero la curación no es lineal, trae ecos. Javier tuvo un tropiezo, en una cena familiar en casa de la tía Carmen, el vino soltó lenguas, y un primo lejano soltó un comentario homófobo sobre la plaga moderna. Javier lo cayó de inmediato, en mi casa, se respeta a todos, pero después, en el coche de vuelta, se disculpó conmigo, aún aprendo, Nico. Pero no volverá a pasar. Su IHN era genuino, tallado en arrugas nuevas, y lo abracé, perdonándolo no por él, sino por nosotros. Él, a su vez, pagó un precio, el taller prosperó, pero su salud flaqueó un susto cardíaco en septiembre, controlado con pastillas y promesas de dieta. Por ti, cuido esto, dijo, palmeando su pecho. No era martirio, era redención. Diego y yo enfrentamos nuestras tormentas. Su ex reapareció una vez más, enviando cartas venenosas que quemamos en el balcón, cenizas volando al río como libélulas negras. Discutimos por mi trabajo, yo ascendía en la galería, él luchaba por contratos, pero cada crisis nos unía más. Terapias de pareja en un centro LGBT del barrio de San Pablo, donde aprendimos a decir, te necesito, sin vergüenza. Sevilla, con su mezcla de devoción y vicio, nos moldeaba, participamos en el Orgullo del Sur, marchando por la avenida de la Constitución con banderas que ondeaban como velas de cofradía. Javier viéndonos desde el balcón de Triana con una sonrisa tímida. El clímax, irónicamente, fue quieto como el Guadalquivir en calma. Llegó en noviembre, durante la inauguración de mi primera exposición individual en la galería. Abrazos fluviales, 20 piezas sobre amor y ruptura, inspiradas en Mateo, Diego, Javier. La sala bullía, críticos del Correo, amigos del grupo de apoyo, tías curiosas que fingían sorpresa. Javier llegó con corbata torcida y una flor en la solapa, Diego a su lado con traje negro que acentuaba su gracia felina. Cuando corté la cinta, bajo flashes y aplausos, miré al público y dije, micrófono en mano, esto es por los abrazos que duelen, pero enseñan a volar. Por mi familia, de sangre y de elección. Javier asintió, ojos húmedos, Diego apretó mi mano. No hubo drama, solo verdad, cruda y liberadora. La exposición fue un éxito modesto, ventas que pagaron el alquiler, reseñas en ABC que hablaban de emoción contenida. Pero el verdadero triunfo fue interno. Mateo envió una postal desde Barcelona, había mudado allí por trabajo, orgulloso de ti. Abraza fuerte. La guardé en un cajón, cierre definitivo. Javier, fortalecido por su romance naciente, empezó a viajar, un fin de semana en ronda con su viuda, regresando con fotos de Tajo y puentes colgantes. La vida sigue, Nico. Y tú, la lideras bien. En la quietud del invierno, con Navidad acercándose de nuevo, reflexionábamos. Javier y yo compartíamos domingos de churros en el café de Chinitas, hablando de todo, su juventud reprimida, quizás yo también escondí cosas, mis miedos residuales a la mirada ajena. Diego se integraba, cenas familiares donde enseñaba a Javier pasos básicos de sevillana, risas resonando en el piso de Triana. No era perfecto, discusiones por horarios, sombras de celos, pero era real, como el barro de las macetas en los balcones sevillanos. El final no es un punto, es un río que fluye. Una mañana de diciembre, caminando por el puente de Isabel II con Diego,
El Guadalquivir abajo lamiendo pilares antiguos, me detuve. Míralo, dije, señalando el agua. Lleva todo, secretos, amores, dolores. Y sigue. Él sonrió, besándome con el sol en los ojos. Javier nos esperaba en la otra orilla, con 2 cafés para llevar. Cruzamos juntos, el agua testigo muda. ¿Es esto felicidad? No, solo vida, con sus abrazos prohibidos convertidos en abiertos, sus silencios rotos en palabras. ¿Y en Sevilla, donde el río nunca para, quién soy yo para juzgar el flujo?